¿Qué tal, collacios, collacies? Equí toi na playa de Navia, la sablera de Navia. Mirái qué guapo. Esti equí ta'l monumentu a la emigración. Y ehí ta la ría de Navia. A ver si vos presta. Ta llueu. Equí toi, collacios, nesti casu, mira, n'otru miradoriu de la Mariña Naviega. Mirái qué guapo cómo voi diendo a lo que ye. Mirái la sablera de Navia y la ría. Ta atapeciendo. Mirái qué guapo. Que ye lo que veíamos enantes, pero agora dende los miradorios que tienen equí nel conceyu Navia, equí nel occidente d'Asturies. Guapísimu. Güei, tuve equí nel occidente del país. Afayaríame que vos prestara esti vídeo y tal. Tai soyertes a tolos vídeos que voi dir espublizando de les míos rutes cola bici. Ta llueu, collacios y collacies.